Kami ngelalu ke nuan datai ditu. Aram kitai sama bediri. Oh ya raba shanta karaba shiki raba la la. Jesus kami ngelalu ke nuan diatu. Oh Tuhan. Datai ke Roh Kudus nuan ba kami. Oh Tuhan, penuhka kami Tuhan enggau Roh Nuan. Oh, bebas ati kami Tuhan ari semua beban dia diasai ke kami. Jesus. Nyadi aram kitai ngenataika diri ngagai Tuhan baka pagi tu. Oh Yesus. Oh ya Rabashane. Ku ya Karabashana Rabashiki Arabala. Oh Roh Kudus. Oh Roh Allah yang hidup. Bebaskan semua nembiak Nuan pagi tu Tuhan. Menyauka semua pemerat dunia kami. Oh Yesus, Yesus. Saup kami Tuhan. Saup nembiak Nuan ditu Tuhan. Lalu ke kuasa Roh Kudus Tuhan. Oh Yesus. Semua pemerat kami tadi Tuhan dilepas dalam nama Jesus. Semua utai ti ngachau nanchang kami ari dulu sampai diatu kami khususkan dalam nama Jesus. Jesus. Perening kami Tuhan. Kau roh pembenar Tuhan. Oh, Jesus. Kami datai ngagai Nuan Tuhan. Kau ngemaruhka diri. Yesus, Yesus. Jesus. Jesus. Allah la rabashani. Tumaya Nuan Tuhan ngelawan Nabi Nuan. Ampun kami, ampun kami Tuhan, kelemahan kami. Jesus, kami semina tanah liat di tempat keganuan. Roh Kudus. Jesus terima kasih pagi itu Tuhan. Terima kasih. Oh ya Rabashana Rabalala. Tuhan kami nyerah ngagai Nuan Tuhan pagi itu. Kami nyerah Roh Kudus dan nama amat bekerja di tengah kami. Kami nyerahkan Nuan Tuhan Yesus bertakhta di tempat tu jam ke dia tu. Oh semua semua utai bukai Allah Taala ti bisa ngelimpang ke runding kami, ngelimpang ke ati kami, deka mai kami lah. Nadai fokus ngagai Nuan. Dalam nama Jesus kami ngelepaska semua utai nya. Kami mutus semua kaul utai nya. Oh kami ngelengkaka semua utai nya. Dalam nama Jesus kami nataika Nuan ditu. Kami nataika Roh Allah. Roh Allah, Allah Abraham, Allah Isaac, Allah Yakub, Allah dulu kelia, Allah diatu, nya Allah disembah kami. Jesus, Jesus. Oh ya raba shada raba shiki raba la la la. Oh la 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 ma shada ka raba shiki raba la. Dalam nama Jesus, dalam nama Jesus. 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 Hallelujah. Jesus. Kami lalu ke Tuhan. Kami lalu ke Roh Kudus Tuhan Tuhan. Jesus. Oh ya Rabba Shaka Rabba Kami nyembah nama Nuan Tuhan. Mari kita nyediakan hati kita. We worship you. Kami nyembah Nuan Tuhan. Oh, kita ngangkat hati kita. Sembah be Tuhan kita. Yeah. Oh. Kami nyembah Raja di atas segala raja. Yes, Lord. Oh, kami nyembah Tuhan Tuhan. Eh. Oh, oh, oh. Haleluya Tuhan, Haleluya Tuhan. Oh, yes Lord. Jesus, Jesus. Haleluya Tuhan. Tuhan pagi tu Tuhan kami deka nyembah Nuan Tuhan. Pagi tu Tuhan kami deka bisi satu hubungan ti enggau Nuan Tuhan. Laban kami pechaya Tuhan, Nuan Tuhan ti idup, kami deka bisi satu hubungan ti idup enggau Nuan Tuhan. Haleluya. Merayakan seluruh hidupku Mampukan ku melakukan yang kau inginkan Tak bisa ku terlepas Kau menggenggam tanganku Ingin lebih mengenal pribadimu Kasihmu Kasihmu layakkan seluruh hidupku Mampukan ku melakukan yang kau inginkan Tak bisa ku terlepas Kau menggenggam tanganku Ingin lebih mengenal pribadimu Mari kita katakan Ku terhubung denganmu Amin Selalu melekat di hatimu Firmanmu itulah dasar hidupku Yang berdaulat atasku Yes, Lord. Mari siksi kita katakan kasihmu. Kasihmu layakkan seluruh hidupku. Mampukah ku melakukan yang kau inginkan? Tak bisa ku terlepas. Kau menggenggam tanganku. Ingin mengenal kenal pribadimu. Kasihmu, kasihmu layakkan seluruh hidupku. Amin. Mampukah ku melakukan yang kau inginkan? Tak bisa ku terlepas. Kau menggenggam tanganku. Ingin lebih mengenal pribadimu. Semua terhubung denganmu. Yes, Lord. Selalu melekat di hatiku. Firmanmu itulah dasar hidupku yang berdaulat atasku. Oh, yes, yes. Mari kita katakan kasihmu. Kasihmu layakkan seluruh hidupku. Amin. Mampukah ku melakukan yang kau inginkan? Tak bisa, tak bisa ku terlepas. Kau menggenggam tanganku. Come on semua. Ingin lebih mengenal pribadi. Kami semua terhubung, Tuhan. Terhubung denganmu. Selalu melekat di hatiku. Firman, firmanmu itulah dasar hidupku yang berdaulat atasku. Terhubung denganmu, denganmu Yesus. Selalu melekat di hatimu. Firmanmu itulah dasar hidupku yang berdaulat atas. Yes, Lord, yes, Lord. Sekali kita pada kasihmu. Semua. Kasihmu layakkan seluruh hidupku. Amin. Mampukah ku melakukan yang kau inginkan? Tak bisa, tak bisa ku terlepas. Kau menggenggam tanganku. Semua ingin lebih mengenal pribadi. Kami terhubung, Tuhan. Terhubung denganmu. Selalu melekat di hatiku. Firmanmu itulah dasar hidupku yang Mari sebisi kita katakan ku terhubung. Come on. Terhubung denganmu. Selalu, selalu melekat di hatiku. Firmanmu, Tuhan. Firmanmu itulah dasar hidupku yang berdaulat. Come on, sebisi. Ku terhubung denganmu. Selalu melekat di hatimu. Firmanmu itulah dasar hidupku. Yang berdaulat Teman semua. Ku Kita mempunyai hubungan yang hidup dengan Tuhan kita. Tuhan kita Tuhan yang hidup, amin. Selalu melekat. Hey, semua firman-Mu yang berdaulat Tuhan, yang berdaulat semua terhubung denganmu selalu Yesus selalu melekat di hatiku. Firman-Mu itulah dasar hidupku yang berdaulat. Ku terhubung, terhubung denganmu selalu Yesus, selalu melekat di hatiku. Firman-Mu Tuhan, Firman-Mu itulah dasar hidupku yang berdaulat. Ku terhubung, ku terhubung denganmu selalu melekat di hatimu. Firman-Mu itulah dasar hidupku yang berdaulat atas. Ku terhubung denganmu. Yes, Lord. Selalu melekat di hatimu. Firman-Mu itulah dasar hidupku yang berdaulat atasku. Oh, Yesus. Oh, kami mau hubungan yang terus denganmu Tuhan. Kau Tuhan yang hidup, Kau Allah yang hidup. Yes, yes Lord. Oh, segalanya ku serahkan Tuhan. Sembah namamu yang kudus. Angkatkan suaramu, angkatkan hatimu. Sembahlah Tuhan, sembahlah Tuhan. Yeah. Oh, Jesus, Jesus. Kami mau terus berhubung denganmu, Yesus. Kau Allah yang dahsyat, Kau Allah yang hebat. Oh, yes, Lord. Jesus, Jesus. Kami mau Tuhan, kami mau lebih dekat lagi. Kami mau lebih dekat lagi Tuhan. Itulah kerinduan hati kami Yesus. Kami rindu hadiratmu Tuhan. Bawa kami dekat lagi. Oh, yes, Lord. Oh, yes, Lord, yes, Lord. Bawa kami dekat lagi Tuhan. Bawa kami lebih dekat lagi Yesus. Bawa kami Tuhan. Oh, ini kerinduan hati kami Tuhan. Hati yang ingin menyembah Kau Tuhan. Oh, dalam roh dan kebenaran. Oh, lagi Tuhan. Kami ingin mengenalmu Yesus. Yes, Lord. Ku terhubung denganmu Selalu melekat di hatimu Firmanmu itulah dasar hidupku Yang berdalam atas Ku terhubung denganmu Yes Lord Selalu melekat di hatimu Firmanmu itulah Dasar hidupku yang berjalan atasku. Yes, Lord. Jesus, Jesus. Oh Tuhan, terima kasih Yesus. Engkau sungguh baik, Engkau sungguh baik. Kami memuji namamu Tuhan. Yes Lord, Kau Bapa yang baik, Kau Tuhan yang baik. Kau selalu dekat kami Tuhan. Engkau selalu Tuhan setia. Yes Lord. Jesus, Jesus. Kami rindukan Engkau. Jesus. Yes, Lord. Seperti rusa yang haus Rindu aliran sungaimu Hatiku tak tahan menunggumu Bagai padang gersang Menanti datangnya hujan Yes, Lord. Begitupun jiwaku Tuhan Jemaat kita katakan Hanya Engkau Amin. Pribadi yang mengenal hatiku Tiada yang tersembunyi bagimu Yes, Lord. Seluruh isi hatiku Kau tahu Dan bawa kami Dan bawaku And Lord Untuk lebih dekat lagi padamu Tinggal dalam indahnya dekapan kasihmu Jesus, Jesus Kita semua katakan Seperti rusa yang haus rindu aliran sungaimu Hatiku tak tahan menunggumu Bagai yang tersembunyi bagimu Seluruh isi hatiku Bawa kami Tuhan Yes, Lord. Untuk lebih Hey Yesus tinggal dalam Katakan hanya Engkau Hey Hanya Engkau Yesus pribadi yang mengenal hatiku Tiada yang tersembunyi bagimu Seluruh isi hatiku Dan bawa kami Tuhan Untuk lebih dekat lagi Padamu Tinggal dalam indahnya dekapan kasih Am kita nyerahkan penghidup kita bagi Tuhan, Tuhan. Maka ke lagu tu yang mana ada utai ti ulih ditapuk oleh Tuhan. Maka kita nyerah semua ya Tuhan. Hanya Engkau pribadi yang mengenal hatiku. Tiada yang tersembunyi bagimu Seluruh isi hatiku Amin Dan bawa hati kami Tuhan Yes, Lord. Untuk lebih Tinggal dalam dekapan kasih Dan bawaku Untuk lebih Tinggal dalam indahnya dekapan kasih-Mu Dan bawaku Dan bawaku Amin Untuk lebih Bawa kami Tuhan Eh, tinggal dalam indahnya Tercapai kasih-Mu. Yes, Lord. Yes, Lord. Jesus, Jesus, Jesus. Bawa kami lebih dekat lagi Tuhan. Ini kerinduan hati kami. Lebih indah, lebih indah bersamamu Tuhan. Hey, Kau yang layak disembah, Kau yang layak dipuji. Segala hormat, syukur bagi namamu Tuhan. Oh, kami tinggikan Engkau, kami muliakan Engkau, Yesus, Yesus. Come on CBC. Kita angkatkan suara kita. Raja atas segala raja, namamu besar termulia. Come on semua. Layak dipuji disembah, Kaulah yang Semua. bertakhta Dulu. dulu, sekarang, dan selamanya. Raja atas segala raja, namamu besar termulia. Layak dipuji disembah, Kaulah yang bertakhta dulu, sekarang, dan selamanya. Raja atas segala raja, namamu besar Come on CBC. termulia. Layak dipuji disembah, Kaulah yang bertakhta dulu, sekarang, dan selamanya. Raja atas segala raja, Angkat suaramu. namamu besar Angkat kaki kita. termulia. Sembah deh Tuhan. Layak dipuji disembah, Kaulah yang bertakhta dulu, sekarang, dan selamanya. Raja atas segala raja, Namamu besar. namamu besar Hey. termulia. Come on semua, layaklah. Layak dipuji disembah, Kaulah yang bertakhta dulu, sekarang, dan Come on. selamanya. Raja atas segala raja, namamu besar Come on CBC. Sembahlah Tuhan. Layak. Layak dipuji disembah, Kaulah yang bertakhta dulu, sekarang, dan selamanya. Raja atas segala raja, namamu besar termulia. Namamu, Namamu besar termulia. Namamu besar termulia. Beri mulia Tuhan kita. Hey! Tuhan besar Tuhan. Tuhan jelai. Oh! Yes Lord. Yes Lord. We worship you Lord. We worship you Lord. Raja atas segala raja, namamu besar termu. Am kita klaim namanya Raja. Come on. Raja atas segala raja, namamu Namamu Hey. besar termu. Come on CBC, Raja. Hey. Raja atas segala raja, namamu. Hey, come on. Termulia. Raja, Raja atas segala raja, namamu besar termulia. Raja, come on. Raja atas segala raja, namamu besar termulia. Namamu, namamu besar termulia. Namamu besar termulia. Yesus Kristus namamu. namamu Tuhan. Hey. Yes Lord. Yes Lord. Jesus, Jesus. Jesus, Jesus, Jesus. Hallelujah. Tuhan. Haleluya. Nama Nuan ti tebesai Tuhan. Nama Nuan ti ari atas segala nama. Nama Nuan, oh ya ti diketinggika. Nama Nuan, nama Jesus Kristus. Oh tembe jari ngagai Tuhan, mengagungka nama Iya, ngeninggika nama Iya, oh ngemuliaka nama Iya. Nama Jesus nadai tandingan Iya. Nama Jesus nadai bandingan Iya. Nama Tuhan Jesus Haleluya lebuh nama disebut semua mulut deka ngaku semua lidah deka ngaku semua patung deka besugang lalu ngaku Jesus mak nya bah Tuhan Jesus nya bah Raja Jesus nya bah semua iya Haleluya lalu semua basa semua mulia endang ngi Jesus siku aja semua basa semua mulia endang ngi Tuhan Jesus siku aja Haleluya agungka nama nuan Tuhan tinggi ke nama nuan kemesai ke nama nuan Jesus terima kasih dalam hadirat Tuhan kita deka ngenjuk ke piring pemeri kita ngagai iya kita deka ngenjuk ke piring ti paling manah ngagai Tuhan in the presence of God we want to give our offering to him even right now thank you Lord amen haleluya Tuhan kami nyerahka piring pemeri tu ngagai jari nuan Tuhan piring ti bebau rengut ti juak ke kami ngagai nuan pagi tu yes berkat tiap ikut semua bala thank you Lord dalam nama Jesus thank you Lord. Amen. Haleluya. Aram kita meri enggau pengaga. Amen. Pagi tu kita penuh enggau pengaga laban Tuhan kitai. Tuhan ti menang. Amen. Haleluya. Amen. Aram kita semua madah. Gagaku hey, di dalam Tuhan jadi pengeri maya ku ti lebih ngemesai ke ya ngemesai ke ya hey. Laban ya Tuhan patut disembah belamaya. Kami rindu, kami rindu puji Tuhan Tuhan ngasai ke pengasih Tuhan belamanya. Kami semua angkat, kami ngangkat ke nama Tuhan Tuhan kami ngemesai ke Tuhan kami muji nama Tuhan Yesus Tuhan Raja semua bangsa. Hey. Woo. Haleluya. Kita semua pada pengagaku. Pengagaku. Amin. Di dalam Tuhan nyadi pengering maya ku dilemi ngemesai ke ya ngemesai ke ya amin laban ya Tuhan patut disembah belamanya. Kami rindu, kami rindu muji nuan Tuhan ngasai ke Ngasai ke hey pengasih angkat ke nama Jesus belamanya. Semua kami ngangkat ke nama Tuhan Tuhan kami ngemesai ke Tuhan kami muji nama Tuhan Yesus Tuhan Raja semua bangsa. Sama namanya. semua bangsa. Hey, semua. Nuan Raja semua bangsa. Hey. Hey. Hallelujah Jesus. Nuan Raja segala bangsa. Lalu Nuan bempu semua utai ba dunya tu Tuhan. Nyalai kami gaga ati, ngambi bagi lalu ngenjuk piring pemeri ngagai Nuan pagi tu. Terima kasih Tuhan. Diberkati ya temeri ngau ati ti gaga pagi tu. Laban Tuhan rindu meri lalu rindu memberkati kami. Terima kasih ke pemanas Nuan, lak ke semua tu kena ngerembai, ngelekai lalu ngemesai ke perintah Nuan. Terima kasih Apai. Dalam nama Jesus kita semua dah bersampi. Amen. Haleluya. Lalu kita duduk dulu. Lalu ngatu kita lalu ke semua bala children church kita datai ke mua. So we welcome our children church. Ya. Hallelujah. Yeah. Yeah, that's great. Hallelujah. Come, sit down. Come, sir. Yeah. Okey, bala anak-anak kita baik ke mua kita. Apa indai? Hallelujah. Oh, datai semak ke. Okey. Hallelujah. Aram kita ngangkat jari ke ngagai sida ya. Ya, raise our hand. Hallelujah. Apai kami di serga, kami nyerah ke semua bala anak kami pagi tu ngagai jari Nuan. Kami nemu Tuhan bisi rencana ti pemadu yang manas ngagai pengidup sida ya. Ari mit sampai ke sida ya besai tuai. Guna pengidup sida ya kena mulia ngemesai ke nama Nuan. Lalu guna pengidup sida ya nyadi ke berkat mega ngagai orang bukai. Berkat bala pengajar tengajar sida ya. Lalu beri penemu dalam pengerindu ti datai ari Tuhan. Kami besampi berkat mega bala peindai sida pagi tu. Enggau berkat ti datai ari Nuan siko aja. Terima kasih Tuhan. Puji basa mulia ke jari Nuan. Dalam nama Jesus kita semua ada besampi. Semua nyebut? Amen. Amen. Hallelujah. Yes, hallelujah. Okay. Hallelujah. Okay, beri tempat jadi terbesar pagi itu bagi Tuhan, laban Tuhan nya cukup manas ngau kita, amen. Hallelujah. Lalu kita nyendia ke diri kita, ninga jaku Tuhan, lalu ngau tu kita ngangau ke senior pastor kita, kunci ke jaku Allah Ta'ala. Terima kasih. Amen. Wow, sebedau uh, uh, aku ngemail ke jaku Tuhan, kemari bisi uh, bala youth kita uh, full force ya uh, ngagai uh, seminar uh, Alpha. Okay, seminar Alpha. Lalu uh, sida ya gagit ati indah uh, pagi tu ke meri peluang ngagai sida ya dekat ya sharing pagi tu ya ke paling ke sida ti biak group ke biak kemari ya. Where is uh, Asia? Oh, what's her name? Okay, Ben and uh, Abigail. Okay, and uh, so uh, wow, yes. okay. Yeah. Shalom, nama aku Kezia. Shalom, nama aku Abigail. Shalom, nama aku Ben. Benjamin. So, kemarin kita bisa ikut konferensi seperti Yesus. Pasnya kita bisa belajar mayuh lah. Salah satu kita belajar ialah dari Pastor Sam, Sarawak for Jesus. Yang ada yang macam tempat yang tertutup seperti college, sekolah, tempat kerja yang lain lah. Pasal yang bisa ada 5 cara untuk membuka ya. Salah satu cara ya ialah penginjilan yang berfokuskan penghubungan ngau bukan program tanpa perhubungan. Okey, saksi hari aku ialah uh, sesi satu ari Pastor Sam ga. Iya nyebut ke tentang um, roh Babel yang ke roh keliruan. Uh, bagi aku, um, roh tu ia dah datai ke generasi kami, ya dah macam ya ngagai kami ngaga semua benda yang normal jadi kena normal. Ngau ya halang generasi kami jadi uh, light untuk light untuk future yang yang akan datang lah. And and roh tok yang agak tok dalam secara secretly tapi ngau ya berbahaya. So bagi aku ya um, kami tok yang ke biak tok kami perlu um, negut hati orang yang ke jiwa-jiwa yang hilang especially uh, generasi yang baru and aku sedia datai ke um, ngagai ke Tuhan ngau sedia ndak ya awak kena naik kekeliruan and sedia ya um, dapat ya lah ndak entu keliru ngau semua benda tok ya ya nya lah. Wait, I have the microphone. Hello. Wait, what, what was the pastor? Pastor Willie D. Okay. Tok, aku akan berkongsi pasal kemari punya hati bapa dan hati anak dari Wait, what is this? Is it Yohanes? Right? Yohanes 10 ayat ke-10. Pencuri pencuri datang untuk mencuri dan membunuh dan membinasakan. Okay. Sorry. Seterusnya, kita tidak kurang pemimpin, tetapi kira kita kurang pemimpin yang mempunyai hati bapa rohani. Okay. Nyajak. Sorry. Yeah. Thank you. So I'm really thankful for Kakak Tabitha for having this kind of activity because it's really like helpful for our generation. Thank wow, you. So good. Amen. You say, say what? What's your, what's your response after the conference? What you want to do? Like what? Like, what, what's your plan? Lah, you lah. My plan for after the conference is to macam take on more leadership roles lah, macam jadi pemimpin. Thank you. Wow. Wow, tempat jaring lagi anak kita. Amen. Amen. Yes, we need young people that catch the vision. Amen. That catch the vision to lalu madah ke darempu, here my Lord use me. Use that mic, please. This one, this mic. Not that, the one, this, the other one. Use this one. Give me that mic. Thank you. Hallelujah. Amen. It was so so good. Selamat badas nal ninga kesaksian ari bala anak-anak kita ya aku cukup terperangsang ninga sidak ya sengaja milih orang kebiak-biak nal. Okey. Okey, lalu lalu cukup rindu aku ninga kerinduan hati sidak ya. Ya, kerinduan hati balana. Isi um, nang amat isi siti utek di share oleh oleh um, um, Pastor Sam. Ianya bakal ke di kunci balana tadi bakal roh um, Babel. Okey, roh kekeliruan. Okey, roh kekeliruan. Even kekeliruannya mega oleh ngasuh baka gender sidak ya. Bisa mega nak nemu derempu laki, nak nemu derempu induk kedua ya. Atau kak ngubah derempu me kedua ya. Ya, bak kita ketuai besar nadai masuk akal utai tu dah. Okey, bak orang ti biak utai tu mayuh nal namanya nyadi ke penanggul sidak ya. Anang amat roh kekeliruan bak penghidup sidak ya. So ba seminar tu satu lebih lagi bala youth kita wow 30 berapa youth? CBC ngau? 38. Wow. Amen. Amen. Ryan and Boboy, where are you? Wow, congratulations, well done. Okay, bala sida uh, ambassador plus tu ngumpul semua bala anak-anak. So cukup bala badas. Thank you ngagai semua bala apai mega tepik jari ngagai bala apai. Ya. Au, siti ari oh, bala indai mega lah okey. okey, tepik jari ngagai bala indai mega lah. okey, nang amat aku meda bala indai ti nganjung bala anak kin kedua ya, okey. Okey, now Okey, aku ka nyampai ke tu ngagai ari ari bala anak lebuh aku duduk enggau sida iya, no, enggau sida iya. Aku nanya sida iya, anak, nama teka diasuh kita dikereja gerija? Kena ngangkatka sida iya. Satu ari iya tadi, iya nya pastor um, awakka kami beri diberi ruang bekunsi. Wow, nya aku meri peluang pagi tu tempik jari ngagai sida iya. Udah nya nombor dua, nombor dua, Iya nya tu nombor dua, peransang bala apai kami nganjung kami, ngasuh kami enggau. Wow! Hey, bala apai, you know, lebuh kita ngambi tempat kita sebagai apai, nganjung anak ngagai pengawa ba gerija, anak kitai teperansang. Anak kitai teperansang. Kadang-kadang kitai ti kiruh nang amat. Sapa anak kiruh ndai ya? Asal kitai agi ba dunya tu mayuh endal pengiruh. Okay. Tang lebuh kitai meri peluang ngagai anak kitai. Nuan nanam benih ti chukup balat beguna. Benih pengidup ngagai generasi baru. Benih kepimpinan ngagai generasi baru. Nama utai disebut Aaron tadi? Uh, ben tadi. Nama utai disebut Ben? Kami kan nyadi ketuai mega. Wow. So, tu mah nang sampi kitai. In fact, I cry for the younger generation. Ya, orang generasi ti biak. That's why aku emphasize ngau Malakai tiga. Oh, eh, kepenudi empat kan? Eh, Malakai empat. Okey, Malakai empat. Leka jaku dia ati apai ngagai anak. Anak ngagai apai. Bejaku ke pasal generasi ti ketuai, ibuh ke generasi ti kebiak. Amin. So lebuh dua iti generasi tu bekerja sama, nama utai ti nyadi? Utai ti nyadi urapan Elijah datai. Tang ti dua generasi tu enda bekerja sama, nama utai ti nyadi? Bacha ayat ti kepenudi endal. Nama ayat ti penudi endal? Aku aku ngasuh kita merujuk ngagai Malakai, the last chapter of the Old Testament. Ayat ti penudi endal disebut ba perjanjian yang lama, pekelama. Nama nama leka jaku nya penudi endal. Okay. Okay. Penudi andal. Nama leka jaku penudi andal nya tu iya nya enti apa enti enti generasi tuai disebut apai dia enggau generasi biak enda bekerjasama nama utai ti nyadi ba ayat ke penudi andal. Satu dua tiga. Okey, sapa udah temu? Diri ke jari, lambai ke jari. Okey, nama nama pengujung andal, ayat ke penudung andal. The last verse. Sumpah. Kan? Sumpah deka datai. Ya, sumpah curse ya deka datai. So nama reti leka jaku nya dah? Kitai mesti ngambi berat. Kitai mesti ngambi berat. Padah ngagai orang sepiak, kitai mesti ngambi berat. Pemansang bala anak kitai. Anang sekali-kali apai indai ngumbai aku nadai hari. Aku nadai hari. Satu hari ila, lebuh anak nuan bisi penusah, kati nuan bisi hari? Anang nganti maya nya baru nuan bisi hari. Maya diatu, kitai mesti membentuk pengidup sida iya. Amen. Kitai mesti nama tadi? Lalu nya alai ku beterima kasih ngagai Ambassador Plus, ngagai Tabitha, you know, uh, bala bala bukai ti uh, uh, Pastor Philip ya, pas enggau uh, Wai Sulu ya. Okay. Amen. Uh, ti ngambi berat tentang bala bala uh, ambassador, okay, and uh, bala uh, Sunday school atau ke children church kitai. Amin kitai emphasize terima kasih ngagai Azi lalu ngagai semua bala laban kitai nemu utai ke di tanam kitai ngagai bala anak kitai enda pulai sia-sia. Amin. Wow. Amin. Ngagai apai ti uh, ulih nyadi ke chunto daripada aku. Okay, iya nya uh, Lennon. Wow. Amen. Okay. Lennon nak nemu nadai hari ya lebuh ya ka nganjung anak ya datai. Ya, uh, anak ya uh, ya mengkang bisi dia apatah lagi ya mengkang ngambil gambar belama. Amen. So uh, uh, so Tuhan merekat tiap ikut kita. Amen. So pagi tu aku deka nyambung uh, utai ke diajar ba minggu siti ni kemari. Ya, bejaku ke pasal tu nya musim ti baru. Tang perati ke leka jaku ba Isaiah. Ba Isaiah ba musim ti baru tu, Isaiah 43, buka Isaiah 43, okay, ayat 18 ngagai 19. Amin. Leka jaku ba English dia, leka jaku munyi tu in English. Forget the former things. Do not dwell on the past. Ayat ke-18. Nama arti jakunya? Anang ingat ke utai ti udah. Ya, anang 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 uh, anang kita terus diau ba utai ti ke udah. Ya, ayat ke-19. See, I am doing a new things. Now it spring up. Do not do do you not perceive it? I am making a way in the wilderness and the stream in the wasteland. So nama leka jaku tu. Okay, uji beri ba uh, Iban dia. Ya, leka jaku dia madah peda, peda aku ngereja utai ti baru. Sebut utai ti baru. Ya. Lalu dia tu utai nya di ayan. Dia tu utai nya di ayan. Do you not perceive it? Kati nuan nak meda utai tu? Kati nuan nak belemati ke ya? Ya. Leka jaku udahnya, I am making a way in the wilderness. Aku ngaga jalai bak menua puang. Lalu ia ngaga and stream in a wasteland. Lalu sungai bak menua puangnya. Nama erti leka jaku tu. Okay. Nama erti leka jakuknya. Awak ke terus enggak buat English nanti ngacau. Beri jelas lagi. Nama erti leka jakuk tu. Erti leka jakuknya bejakuk ke pasal anang kita diau ba penghidup kita ti lama suba. Jakuk Tuhan madah ya ti lama udah nadai tang ya ti baru udah datai. Lalu awak ke kita merening ke ya ti barunya. Amin. Anang sekali kita perhati ke jaku. Do not dwell on the, your past. Anang sekali kita diau ba penghidup kita ti lama. Nama kebuah, enti kita diau ba penghidup kita ti lama, kita diikat oleh pengelemi kita ti lama suba. If you dwell on your past, that become your stumbling block. Ya, nya ti nyadi ke batu penekul nuan. Bini Lot, selalu amat-amat kita ngingat ke bini Lot, lebuh kita berkenang ke leka jakuk tu. What happened to Lot's wife? Nama titik nyadi bak bini Lot lebuh yang merening ke belakang. Nyadi tiang garam. Nama istilah tiang garam. Artinya, enti Jakob setiam, enti Jakob satungul. Artinya utainya mati. So enti kita merening ke belakang, nama arti Jakob mati. Kita nadai penghidup mimian. Ya, kita nadai masa depan mimian. Kita nadai utai uliah dikerja mimian. Nya arti leka Jakobnya. So therefore nama utai dipelajar kita ditu, anang nyengkiniang, anang diau, anang nyengkiniang, anang mereniang, anang diau ba penghidup kita ti lama suba. Amin. Ya, nama kebuah leka Jakub dia madah ayat ke-19, sebuah leka Jakub ayat 19. Nama ayat 19-nya. Okey, kak belajar Jakub English kita eh? Okay. 1, 2, 3. See, I am doing a new things. Okay, cukup dia. Okay. Pedak nama reti leka Jakub dia. Pedak. Tuhan ngasuh kitai meda. Ya, nama timbal meda? Enda meda. Ya, enda meda. Reti nya enda nemu utai. Enti kitai enda meda, enda nemu utai, baka ni kitai ka nyingkang? Kitai semina nyingkang, kitai semina ngereja utai ari utai ti ditemu kitai. Amin. You will never do things beyond what you know. You will never do things beyond what you perceive. Kitai enda ngereja utai ari luar enti kitai enda nemu utai nya, enti kitai enda meda utai nya. Nya kebuah utai tu beguna. So leka jaku dia madah see, peda. Reti nya perati. I am doing a new things. Tuhan benung ngereja utai ti baru diatu. Padah ngurus pia. Tuhan benung ngereja utai ti baru. Amen. Nama utai ti baru kita ngelama tu bejaku pasal this is the new season. The Lord want to do great things. Tu mah musim ti baru. Tuhan deka ngereja utai ti besai. Ya, bepun ari taun siti nya kemari, maya malam Philip Mentofa, utai ti nyadi kitai selalu ngereja utai nya. Maya panas orang datai, maya ujan orang datai. Utai diayanka Tuhan mega di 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 KK. Tuhan ngayanka diri empu ngagai anak enam taun. Ngagai enam taun madah diri empu. Wow. Udah nya madi payanka Tuhan dini alai uh, last uh, ba ba Travel gathering, Tuhan ngayanka tu mah ujan revival datai. This is the rain of the revival. The flood kebanjiran deka datai. Amen. Amen. Lalu nama utai ti nyadi di Sibu udah nya. Okay, gempuru besai di Sibu. Okay. Ari Ba nul gerija sida ti ngintu nya overflow orang enda datai. Lalu bepun ari nya sida iya berandau bala pastor di belakang berandau ke pasal revival datai. Lalu nya ti ngujungka gempuru besai diaduka ba ba minggu siti nyinila. So nama utai ke dipeda kitai ditu? Okay leka jaku dia see I am doing a new things. Peda Tuhan ngereja utai ti baru diatu now. Ensan ngilah ensana aku nerima telefon ari bala ba Kuala Lumpur. Okay, lalu teks aku. Pasal ulih dek datai, nama dah. Okay, maya nya pelaba aku baru pulai ari ari Penang. Okay, uh, minggu nangkan ke nya. Ulih dah nama dah. Sida iya deka ngaga uh, Baka dig the old well of revival tang tu di Bekelalan. Ya, laban sida ninga kesaksian aku, ninga kesaksian ingat lebuh maya aku ngagai enggau orang besampi ba ba, ba Mount Murud, bilun kerena aku dikena aku nya pecah. Ya, okey sida nganjung kami dulu udah nya ngambi uh, uh, Presiden Khalid Besar uh, kami laban Nuruddin lebuh nyambut temuai cukup bela badas bedau duduk bedau ngengkah biak duduk bilun ke ngambi Khalid Besar, besar pecah. Enti nitih nya bala kami ulih mati di dia. Tang Tuhan badas. Amin. Tang ba maya nya, ba maya nya pilot ti ngemai kami nya, ngemai kami sida madah, uh, pastor, ka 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 tinggi agi, ka ka ngasuh aku tinggi agi ngambi ke kita meda uh, rampa menua kin. Tau. Ya, kami duai pasal tunggi. Tau tanya pasal tunggi. Tak, uh, okay. Meda rampa menua nya, aku nak nemu pemanah utai nya. Dia tu baku remu sehari nya bini ku madai, dek nemu nama utai nya, uji peda dia ba Revelation ku ya. Ba pemandang, leka jaku he, uh, pemanah heaven, iya nya leka jaku biru ti Wow. Nama leka jaku dia. Tu cukup bela padas. Ya. Nya aku enda ulih explain utai ke peda kami. Angkat ke atas lagi. Meda utai di baruh nya. Wow. Cukup luar biasa. Nama color nya Pastor dia bisi meda tengin Pastor Tunggi. Okay. Wow. Cukup bela padas. So, sida ngasuh mic kin. Ngayan uh, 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 nama kebuah utai nya ba musim tu sida ngangau ke uh, sida ka ngingat ke utai bansa tu dah. Aku nak nemu tang utai ke temu aku uji peda uh, leka jaku nya tadi. Uh, bala anak Bible si peda leka jaku kita nya. Leka jaku see I I'm doing a new things. Peda aku teka ngereja utai baru. Nama utai tu dah? Tu iya nya musim. Allah Taala deka ngereja utai ti baru. Lalu kitai sebagai gereja, kitai sebagai gereja, ya, kitai deka enggau, kitai enggai tinggal. Padang urus pia kitai enggai tinggal. Ya, kitai deka enggau orang dalam musim nya. Amen. Baka orang nubai. Baka orang nubai, sapa kala enggau nubai? Okay. Rindu amai bala nubai. Okay. Lebuh nubai kitai dalam perau nya, numbuk ikan besai-besai semua. Okay, Iban nubai. okay, nubai. Ya. So, nama utai ti ku aku, iya nya tu. Tang ti kitai semina meda aja, ninga aja ari rumah, nang amat orang ngemai ikan pulai ke rumah gaga mega kitai nerima nya. Tang kitai ti dapat perau nya, the thrill Ya, pengagit kitai ba perau nya numbuk ikan besai semua. Wow, naka ya. No, pulai ngagai utai ke disebut aku pagi tu. Lebuh kitai da ba musim tu. Kitai benung ba musim tu, kitai ninga utai ti benung nyadi. Wow, Alpha tu tadi. Siku orang nanya aku ari ari oh. Okay. Ari menyadi ari First Baptist you know ketuai dia iya nanya aku Paul Wong nanya aku pastor hari ni dia bulih orang tu ukai aku ngulih orang tu ku aku hari ni dia bulih orang mayuh tu ya laban ngan sida pedis enda ngulih ke orang ngangau ke orang apatah lagi ngasuh sida nya mayar 40 ringgit laban semua orang ke datai bebayar bah Tang sida iya iya chukup gaga ati. So nama utai ke peda bala diatu? Tu musim Tuhan negu pengidup orang. Amen. Anang tinggal musim tu. Anang tunggal baka orang ke nepan perau lebuh orang uh, menubai tadi. Anak mesti enggau orang ba perau nya rindu amat numbuk ikan dia. Ya, rindu amat meda pengawa Tuhan jadi ba maya tu. Amin. Amin. Lalu ba baka bala sida anak ketiga kita tadi. Okey, uh, kati nama ya? Kesia. Sorry. Kesia, Abigail, Ben. Ya, lalu lebuh sida ya bekunsi. Wow, my heart then bubbling. Wow, tok mah. You know, musim ti baru Tuhan. Tuhan negu nembiak. Tuhan negu Dinga Tuhan ngayan ke baka di KK din ngayan ke iya empu ngagai enam umur enam taun. Anak enam taun. Amin. Tuhan enda milih. Tuhan ulih bejaku enggau sapa-sapa. Tuhan ulih bejaku enggau nembiak. Tuhan ulih bejaku ngagai orang ti rumpas. Tuhan ulih bejaku ngagai Himself. Amin. Leka jaku dia buka ati kitai. Tu mah musim ti baru. Padang urus pia. Tu mah musim ti baru. Now leka jaku Tuhan madah, now it spring up. Nama reti leka jaku? Now it spring up. Diatu utai nya nyata nyadi. Diatu utai nya ayan nyadi. Diatu. Amin. Padang terus pia diatu. Ka jaku Iban, jaku English. Jaku Iban. Sebut satu, dua, tiga. Diatu. Amin. Amin. Sebut diatu. Ya, diatu utai nya benung nyadi. Diatu mah utai nya benung nyadi. Ya, kingatka leka jaku tu. Anang ingatka utai ti udah. Laban enti kitai ngingat utai ke udah tu mega utai utai ti nyadi enti utai ke udah. Iya menghantui pengidup kitai. Nemu jaku menghantui? Ngema kitai. Lebuh iya ngema pengidup kitai, Iya ngikat pengidup kitai. Nuan diikat ulih pengidup ti lama. Anang ngasuh nya nyadi. Anang ngasuh utai nya nyadi. Laban Tuhan udah ngaga utai ti baru. Diatu benung nyadi. Ya. Tuhan bekereja ba pengidup nuan diatu. Tuhan ngangkatka pengidup nuan diatu. Amin. Amin. Yes. Diatu. Nama utai ke dasai ke aku? Au. Sehari nya berapa kali uh, bakih ti lama telefon siku ari Sabah. Siku sehari ni ne. Hai Pastor German, bedau pincin dia diatu. Nanya aku, bedau pincin dia diatu laban sida yang nemu perangai aku, pengawa aku ari kelia. Bakih ba. Ku madah enggau sida iya, Grammar enda nemu pinchin ku aku, udah ba kubul baru iya pinchin. Nyangka peranan belainan udah tu ila gini, enda nemu okey. Tang pinchin jaku pinchin nadai jaku nya. Ya. Utai ke respect aku diatu iya nya baka Baka orang ke meraton. Tu inya pelanda ti penudi endal. Sebut leka jaku pelanda ti penudi endal. Ingat leka jaku lebuh orang udah nya berapa meter ka datai orang nepa udah nebap luching? Berapa meter? Ya, yang terakhir, pusingan terakhir. Sira mecah luching kan? Lebuh iya mecah ke luching nya, ba maya nya sida nya nguna semua energi ti bisi ba sida iya. Kan? Semua mua energi ti bisi ba sida enggau abis-abis belanda enggau iya. Nya pengasai aku diatu dah. Okey. Taja umur nyau ah tanya semina umur aja nya dah. Ha? Okey. Mina umur aja. Tang utai ke dasai ke aku iya nya tu. Ba pengujung tu ya. Wow. Semua mua pengering aku agi ari kelia tekena magang nya dah. Ya. Amin. Laban nama kebuah? Kebuah ya dinga aku deka datai ba garis penamat. Lalu ba garis penamat nya Raja ari atas segala raja. Tuhan ari atas segala Tuhan. Nyambut penatai kitai. Ngena leka jaku well done. Wow. Well done. My good and faithful servant. Aku ka datai ba garis ti penamat. Now, diatu musim tu Tuhan ngereja utai ti baru. Utai nya nyata nyadi diatu. Garis leka jaku dia madah, Do you not perceive it? Nya jaku tanya. Kati nuan enda meda utai tu? Kati nuan enda meda utai tu? Wow! Aku meda iya. Aku meda. Meda garis penama dian upah udah nganti. Meda dalam pejalai pelanda tu. Tepukan ba serega din leka jaku ba English the cloud of witness meri peransang ngagai kitai ya ngagai kitai ti macha leka jaku Tuhan ba giga leka jaku nya the cloud of witness okay nempiak jari kitai nempiak jari sida ya meransang kitai baka pelanda nya tadi baka pelanda nya tadi ka penudi endal laban ba penudi endal nya utai ti paling pedis Ya, nya maya nya utai ti paling pedis. Energi iya daka nyangka nyau sengah-sengah kini iya. Okey, nyangka patung iya nyau pedis deka disingkangka iya. Tang ngena semua pengering ti bisi ba iya. Iya nyingkang kin. Iya belanda kin. Iya deka datai ba garis penaman. Maya tu, Tuhan ngereja utai luar biasa. Kati nuan deka limpang? Kati nuan deka ngetu? Kati nuan deka mayuh dalih? Aku nadai hari. Yes, semua kitai bisi hari. Semua kitai mela Tuhan. Dalam mela Tuhan, nyangka belainan ba opis kini, ba company kini, ba student kini, dini alai. Tang ba dini alai Tuhan ngengkah nuan, dia endur kitai belanda enggau abis-abis. Dia endur kitai. Belanda enggau abis-abis. Amen. Aku nyau tingatka leka jaku Tuhan ba um, uh, leka jaku Tuhan ba Isaiah 42. Okay. Ba Isaiah 42 nyebut mutai munyi tu cukup balat badas. Okey, lekai ba, ba Isaiah 42 anang anang lenyau hari tu dulu okey, ku tu ningat. Ba Isaiah 42 ko leka jaku Tuhan dia madah ayat 1. Ko Tuhan bejaku, tu nembiak aku ke diberi aku pengering. Wow. Nama reti leka jaku nya? Tuhan ngaku kitai nembiak iya ke diberi iya pengering. Sapa meri kitai pengering? Tuhan. Tuhan meri kitai pengering. Udah nya, nama agi? Ti udah dipilih aku. Ti udah nama? Udah dipilih Tuhan. Ukai nya aja, sereta ti dikerinduka aku. Iya ti udah dipilih iya, lalu pia mega ti dikerinduka iya. Terus bacha, Aku udah ngisi iya enggau roh aku. Wow! Tiap iku kitai udah diisi, sebut ke jaku isi. Isi sapa? Diisi Roh Kudus Tuhan. Now, leka jaku tu datai ngagai aku tiap-tiap hari diatu. Okay? Diatu kitai udah diisi enggau Roh Kudus Tuhan. Diisi tu dua iti utai. Peda kita dua iti utai. Kitai, Roh Kudus Tuhan bisi di dalam kitai. Sebut di dalam kitai. Dua, okey, ingat Roh Kudus Tuhan di dalam kitai. Okey. Dua, Roh Kudus Tuhan mengurapi kitai. Sebut ke jaku mengurapi. Kena nama duit tu? Tuhan ngayanka aku utai ti baru dua tiga hari tu. Kena nama utai tu? Ingat leka jaku Jesus ba John 17, iya udah meri kitai mulia iya. Sebut leka jaku, iya udah meri kitai nama? Mulia iya. No, mulia Tuhan lebuh iya datai ngagai kitai, no one can contain it. Nama utai dipeda kitai? Nama utai ti nyadi? Nama utai ti nyadi ba Peter? Nama utai ti nyadi ba Paul? Peter kenayang Peter aja laban mulia Allah Taala enggau iya, kenayang iya aja sebut kenayang. Nama pengawa kenayang iya? Ngeraika orang ti sakit. Paul handkerchief iya. Nama handkerchief? Sapu tangan, percak. Sapu tangan iya. Ya, ngerai ke orang. Ukai ngerai ke orang aja, ngelepas ke roh ti jai. Wow. Ba taun siti kemari, Philip Mendova nantai ke aja jikit iya, kot iya. Peda orang ti tegu tu ditegu Tuhan. Nya iya nya mulia Allah Taala. Amin. So, leka jaku ti diayanka Tuhan, iya nya roh iya di dalam kitai. Lebuh mulia iya nya diayan, iya nya kena kitai. Nyadi matang, sebut jaku matang. Matang jaku lawat au. Mature. Kena handle. Ya, enggai ke kitai enti kitai enda tehandle ke iya, enda tepegai ke iya ngasuh kitai sumbung. Lebuh Tuhan bekerja luar biasa nengah nuan, nuan nyebut aku, aku, susah nya lagi. Okey. Tang Roh Kudus iya dalam nuan mantu nuan. Amin. Lalu nama utai dikena nama nama pengawa iya mengurapi function uh, Roh Kudus mengurapi nuan dah. Iya nya nya execute reti nya ngereja mulia iya nya. Nya ti dikereja sida Paul, nya ti dikereja sida Peter. Okey, ngasuh indah indah kenayang iya, kenayang iya nyuman ke orang lalu perecha Paul tadi nyuman ke orang, ngelepas ke orang ti sakit. Iya ngelepas ke orang ti diikat. Mulia Allah Taala. So leka jaku dia madah tadi kena bacha kitai, iya Peratika leka jaku nya, Iya ngisi kitai enggau Roh Kudus Iya. Iya deka meri, Iya deka mai atur ti lurus ngagai genap bengkah bansa. Nengah genap bansa. So nengah pengidup kitai, Nengah suara ti disebut kitai, leka jaku ti disebut kitai, nya ti ngelawa negu ngubah pengidup orang nya ti leka jaku ngatul. Okay, nya ti ngelawa negu ngubah pengidup orang. Amen. Amen. So, reti leka jaku nya, pengubah pengidup orang is nothing to do with you. It's all about Holy Spirit. Amen. Tu iya nya pasal Roh Kudus Tuhan. Roh Kudus Tuhan bekereja ba pengidup kitai. Bisa orang ninga aku? Amen. Ayat kedua leka jaku dia madah, iya enda manjung tauka merak ke nyawa iya tauka bejaku enggau nyawa ti inggar di sebelah jalai raya. Reti jaku nya, iya enda bejaku sengapa. Ya. Lebuh iya bejaku, iya ngenataika pengidup. Amin. Nah, peratika leka jaku tu. Pulai ngagai uh, uh, nya tadi anak, okay, ngebak English tadi. Peratika leka jaku tu. Tuhan ngirik kita enggau Roh Kudus ya. Roh Kudus Tuhan datai ngagai kita. Anang ingat ke pengidup ti lama. Pengidup ti baru ke ingat ke. Utai ti baru deka dikereja Tuhan diatu. Nama utai ke baru nya? Ada ke kitai meda utai tu? Ku iya madah, I am making way in the wilderness. Nama reti jaku tu? Aku nak ngi kitai Iban nentu jelas dia kan. Okey, reti jaku tu, aku ngaga jalai ba menua puang. Menua puang bejaku pasal nama? Ya. Menua puang bejaku ke pasal menua ti enggai diwan orang. Reti nya menua ti pedis. Pengidup ti lama. Pengidup ti lama Tuhan ngaga jalai. Enti jalai nya bebukit, ya, jaku Tuhan madah enti nya bebukit, bacha ke baruh endal ba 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 verse ti sama, ba chapter ti sama. Enti kita utai nya bisi bebukit, Tuhan deka numpul ke iya. Amin. Nama tadi Tuhan deka nama? Deka numpul ke iya. Enti utai nya bemunggu, Tuhan deka numpul ke iya. Enti jalai nya belengguk-lengguk, enu jaku lengguk-lengguk? Ya, belenggang-lengguk, Tuhan deka ngerata ke iya. Ya, Tuhan deka ngerata ke iya. Nama utai ti nyadi? Lebuh Tuhan udah ngerata ke nya, jalai, bukit, okay, bukit, Lebak, bejalai belenggu-lengguk udah dirata ke Tuhan. Nama utai dipeda kita nyadi udah nya? Jalai raya, highway. Sebutlah ke jaku highway. Nama nama utai ke kena ba highway dah? Kena nama? Ha? Ya, bisi orang speed mega dia lah ya, amat. Okey. Okey. Ah. Enti baka family aku balat nya dia dah. Kan speed dia. Okey. Nama utai dipeda kitai lebuh Tuhan ngaga jalai dia, highway nya dah. Reti nya nadai utai nekul, nanggul utai datai ngagai pengidup kitai. Amen. Berkat datai ngagai pengidup kitai. Ya, berkat datai, pengidup datai. So nama utai ke ba kitai dah. We claim it lah. Ya, kitai claim ya. Ya, Tuhan nak berciping, padang sepiak Tuhan nak berciping. Nadai leka jaku ciping ba Tuhan. Ya. Bayak nya ciping ragi tauka bechiping nyin nipu. Okey. Semua utai nya nadai ba jaku Tuhan. Amen. Bisa ninga aku? Padah ngurus piak nadai jalan leka jaku ciping. Okey, nadai bechiping Tuhan tu. Amen. Haleluya. So kingat lebuh yang ngaga highway. Highway nya diungkupka ngagai sapa? Ngagai semua orang ti ka nengah highway nya. Amin. Sapa deka ngerembang enti udah bisi highway, ka kita ngemai motor kita lalu nengah kampung? Enggai. Kitai nengah highway ti udah digaga Tuhan. Diatu Tuhan benung ngaga highway. Padang urus piak. Diatu Tuhan benung ngaga highway. Highway tu ya, benung ya, benung ya diatu. Udah nya kedua ba English tadi anak. Nama kedua, nama utai dipeda kita ke penudi enda dia leka jaku dia madah. Okay, I am making way in the wilderness. Then and stream in the wasteland. And stream. Nama stream tu sungai. Ya, sungai ngagai menua pasir. Ya, sungai. Sungai ngenataika pengidup. Amin. Kini-kini sungai nya mengalir pengidup dibai iya. Kini-kini sungai nya mengalir pengidup enggau iya. Amin. Kini-kini ke sungai nya mengalir. Diatu Tuhan mai sungai nya ngagai pengidup kitai. Diatu Tuhan mai sungai nya ngagai menua kitai. Diatu Tuhan ngemai sungai nya ngagai kampung kitai. Amin. Sebut aja nama Tuhan ngemai sungai pengidup nya. Ngemai sungai pengidup nya. Sapa ma pun sungai nya? Jesus ti nyati nyadika mata ai pengidup kitai. Ya, Jesus. Menyadi dalam Tuhan pegai. Pegai pengamat leka jaku tu. Ya, pegai. Aku macha nya ari pun leka jaku dia, ingat, forget the former things. Do not remember the old. Okay, anang anang ingat ke utai ti udah. Anang ingat utai ti pengelemi kitai ti kelia. Dosa kitai ti kelia. Anang ingat ke nya. Laban Tuhan madah, enti Anak Mensia udah ngampun kitai, kitai endang udah di ampun. Nya alai anang ingat ke nya. Sapa ti selalu deka ngingat ke nya, iya nya Sitan. Sitan ti ngemba nuan enggau ulah nuan ti lama suba. Sitan ti selalu ngingatka nuan ulah nuan lama suba. Tang kingatka tu, Tuhan ngingatka kitai pasal masa depan kitai. Ukai utai ti ke udah. Laban utai ti udah, jaku iya madah, nya udah nadai agi. Sebutka jaku udah nadai agi. Iya ti baru udah datai. Iya ti baru udah datai. Amen. So, do not do, do not uh, uh, forget about the former thing. Do not dwell on the past. Anang sekali kitai diau. Ukai semina ingat aja tang diau ba pengidup ti lama anang. Nama udah nya? See, I am doing a new thing. Peda, aku ngereja utai ti baru diatu. Tuhan ngereja utai ti baru ba pengidup kitai. Amen. Now it spring up. Diatu utai nya nyadi. Ya kesaksian ti dilinga kitai kitai tadi. Diatu utai nya nyadi. Do you do you not perceive it? Kati nuan enda meda utai tu? Peda. Anang tinduk. Anang ngantuk. Anang rindang ba kebun jabang. Anang ngetu ba kebun tebu. Kelalu mayuh tebu kencing manis. Kelalu, kelalu rindang ba kebun jabang nya tusah lagi baka cerita Hindi. Okay? So padang urus pia anang baka cerita Hindi. Ya. Ya nama pengawa nya dah. Sida betitil. Okay? So leka jaku ditu ninga tu. Do not do you not perceive it? Kati nuan enda meda? Nangkan ke nya I am making a way in the wilderness. Aku ke Tuhan benung ngaga jalai ba menua puang diatu. Ukai semina jalai aja. Wow. Tang berimbai enggau jalai nya, iya nya sungai. Sungai pengidup. Amen. Sungai, sebut ka jaku sungai. Tuhan ukai semina ngaga jalai aja. Nyangka ngena sungai. Sungai ulih ke kena kapal nah. Okay? Nak sungai, kini-kini sungai nya pergi, pengidup dikenatai ka iya. Leka jaku Tuhan madah ngagai kitai pagi tu. Tuhan deka ngereja utai ti baru ngagai kitai. Aku ngasuh kitai berdiri. Dalam kitai bediri tu, ingat, Tuhan deka ngereja utai ti baru ba pengidup nuan. Tuhan deka ngereja utai ti baru ba pengidup nuan. Ya, Iya udah meri Roh Kudus Iya. Iya meri Roh Kudus Iya mega ngagai pengidup nuan. Roh Kudus Iya lalu mulia Iya diberi ngagai nuan. Lalu awakka pengidup kitai pagi tu. Awakka pengidup kitai pagi tu. Yes. Aku ingat semua-mua bala kitai mayuh ndal bala kitai ku, ku rindu ndal ninga cerita tu. Yes, deka dikena. Nyerah ke diri empu. Bayak nya dalam praise and worship ba gempuru besai tu ila. Bayak nya nyadi counselor, bayak nya nyadi nyadi nama? Usher. Okay. Aku ngangau ke semua mua bala ti bisi ka iya drive orang. Okay, ka iya drive orang. Ka iya nama semua mua bala ti bisi uh, Ka iya betalipun enggau bakih. Okey, enggau bakih. Okey, nya pengawa menya. Ka iya besampi, oh nya lebih agi. Okey, besampi. Ya, ke gempuru besai teka datai tu. Okey, uji diri ke jari nyangka aku ngasuh datai ke mua kitu nyangka nu sampal agi. Okey, nyampai uji diri ke jari. Okey, sapa enggau bisi bisi ngambi bahagian maya nya. Okey. Okey. Aku mans, okey, aku aku meransang semua ti bala ti niri ke jari aku ngasuh kita datai ke mua. Okey, ngasuh kita datai ke mua. Okey, bala children church kita ti enggau children enggau bala anak. Okey, uh, amen. Bala ti nyadi counselor, nyadi tanya semua bala kitai. Kebuah aku ngangau kebuah laban aku ka ngangau meransang semua bala kitai bela enggau maya nya. Okey, bala kitai enggau enggau. Okey, aku ngasuh Ni Benny enggau Andy. Okey. Okey. Itu sudah. Okey, aku meransang semua bala. Okey, bala kita ba, ba church tu, ba hall tu. Enti kita bedau peranan, bisi peranan. Okey, bala sida usher, bala sida uh, Nulis nama, ngeregister nama nguna kita. Ok, nguna kita maya nya. Ok, bala tu ulih enggau tak datai aja maya nya au. Ok, datai aja. Semua mua. Ok, uh, dat, bala nembiak, ok, bayak kita full time, nak full time, nadai ngachau. Ok, ni maya kita bisi hari, datai aja maya nya. Ok, so, utai ke diguna mega, bala kita ti nemu, uh, aku nemu sida ya udah mayuh diatu ba uh, backing singer kan? Ok, tang ngagai bala ti bisi, bisi ka ati enggau, enggau bala ba mua dia. Madah ngagai Matthew, ok, nanya ngagai Matthew, ok, uh, enggau backing singer di mua dia. Okey, ngambi. Ha? Uh, pemain tabuh. Ni pemain tabuh, tim pemain tabuh. Okey. Ya. Okey, yang munyi ku aku semua mua bala. Okey. Okey, maya nya kita datai ke mua. Okey, kita dekat bersampi. Enti kita jadi intercessor, bersampi aja. Ngau. Dini-dini nu kita pergi, kita ngau. Ngagai bala bukai aku meransang kita sekali da. Encourage you. Okay, ngagai laban ba mala ba keterubah hari keterubah iya nya bala CBC. Mayuh pengawa keterubah nya satu uh, ngeregister nama orang ke datai. Ba maya nya mayuh amat pengawa. Okay, laban orang datai nak nemu tempat kini dini endur kuching kini semua nguna kitai ti meri informasi ti ti kita ti landik meri informasi ngaga data datai ke mua madah ngagai Benny madah ngagai Andy okay uh, uh, pastor aku ulih enggau okay enggau aja maya nya okay udah nya malam nya kitai ngiring worship team pray sida di temerin ni bala team temerin okay dia enggau maga mayuh okay enggau sampai magai sampal mega ulih ya yang kena nemu bekenyak nari ngacau begegiok aja mulih mega okay datai malamnya pastor preaching malamnya besampi ke pastor ya urapan ti luar biasa ingat Tuhan dekat ngereja utai ti baru utai ti baru pagi tu amen haleluya Tuhan deka ngereja utai ti baru. Aram semua kitai, semua kitai di belakang diri ke jari magang. Okey, diri ke jari magang. Okey, uh, diri ke jari bak mua ke mua kita. Haleluya. Tuhan Jesus aku besampi ke tiap ikut semua bala. Dan jerah ke penghidup derempu dikena nuan. Yes. Aku besampi awak ke udah tu Tuhan udah bala ninga. Pagi tu awak ke sampal udah ngau magang. Awak ke seluruh CBC bela involve magang Tuhan. Ngau maya nya Tuhan Jesus. Tuhan terima kasih. Terima kasih Tuhan Jesus. Habis nak habis nak megak sama berdiri ngau sidak ba ba jadi jadi counselor jadi usher dia. Jadi kengerikut nama orang dia. Tuhan terima kasih. Awakka berekat Nuan terus enggau tiap iku bala, bala intercessor, bala ti uh, uh, nyebut derempu tu ku Tuhan kena kena pemeri aku tu Nuan ngereja utai ti baru bepun ba diatu Tuhan ba pengidup sida iya. Jesus terima kasih. Awakka urapan Roh Kudus Nuan baka ai ti mengalir nengah pengidup kami Tuhan. Jesus utai ti besai deka nyadi. Yes, anak Nuan ti ngemai leka jaku Nuan Tuhan. Aku besampi Nuan mengurapi pengidup aku. Amen. Aku besampi Nuan mengurapi pengidup aku Tuhan. Ngasuh Pastor Philip besampi ke aku lalu ngarika semua bala raban. Aram kita ngangkat ke jari ngagai pastor. Apai kami di serega temu kami dalam nama Jesus. Pagi tu Kami, oh Tuhan, sebagai satu raban gereja ti besai tu, ruang bilik ti besai tu, besampi minta urapan Tuhan ti luar biasa nurun, oh baka urapan Elijah, oh urapan Musa, oh urapan lebuh Jesus dibaptisa ba Sungai Jordan, nurun atas pasta, oh remang awan kemuliaan Nuan menutupi iya, oh ngelindung iya, oh Tuhan Nuan meri penemu dalam ti datai ari Nuan empu. Nuan meri jaku, jaku nya bisa, jaku nya bekuasa, jaku nya ngereja kereja ajih, jaku nya nyumanka orang ti sakit, jaku nya oh Tuhan mutuska semua kungkung ikatan-ikatan, jaku nya ngelepaska orang ari dosa, jaku nya mai sida iya bejantil, bekelala, oh pulai ngagai Tuhan tu maya iya Nuan nyendiaka, oh Tuhan jalai raya ti besai. Lalu ai sungai rarat ngagai menua tu mas membasahi oh masah ke semua tempat ti rangkai oh meri pengidup ngagai semua mensia ti beguna ke nuan. Tuhan terima kasih urapan nuan nurun atas iya. Tu mih maya iya Allah Taala ngaga kereja ajih ti luar biasa. Allah Taala bejaku ngagai bansa-bansa. Allah Taala mulai ke semua nembiak ngagai Nuan pu Tuhan. Tuhan terima kasih urapan Nuan ti luar biasa. Maya nya maya ngetau ti luar biasa. Maya nya maya padi mansau. Oh kami berebut ngetau iya. Terima kasih Tuhan. Guna semua nembiak Nuan. Urapi sida iya. Lebuh sida ngereja utai ti mudah, utai ti besai nyadi. Utai ti udah disemayaka Tuhan, utai ti udah ditagaka Tuhan, diberi Tuhan ngagai pengidup sida iya. Tuhan, semua mata kami deka meda utai ti baru dikereja Tuhan. Utai ti besai deka dikereja Tuhan. Utai ti manah deka dikereja Tuhan. Oh, yes Lord. Oh Tuhan, awan kemuliaan Nuan ngemenuhka semua orang ti datai ba LCS nya malam nya. Mau Tuhan, pagi tu kami besampi, besetuju minta Allah Taala bekereja ngereja utai nitihka peneka Nuan empu. Terima kasih Tuhan. Oh, semua kuasa pemetang dialahka. Semua kuasa-kuasa udara dialahka. Semua pengulu-pengulu kegelapan dianchurka. Semua orang dibebaskan oleh leka jaku Allah Taala. Oleh urapan Tuhan ti luar biasa. Terima kasih Apai. Semua puji, semua basa, semua mulia enggai Allah Taala siku aja. Dalam nama Jesus kitai semua udah besampi semua jemut. Amen. Okey, Tuhan berkat kita semua. Aram kita nuduk ke dalam dulu. Amen. Haleluya. Tangku meransang semua bala ti ulih enggau maya nya. Okey, bala enggau. Okey, lalu bala ti ya indah nak full time pun ulih nadai ngachau. Okey, semina madah enggau bala sida ke mantu nya. Okey, uh, okey, uh, ke diatu iya nya uh, ke penudi andal. Okey, uh, ke penudi andal. Okey. Nadai agi live kan? Okey. Aku ka ngangau ke Jemima. Okey, uh, ka besampi ke Jemima. Datai ke mua kita.